Bavukanyi, tubanze dushimire Imana mushobora byose, yoyo yaduhaye iki gihugu c'amata n'ubuki, ikaturinda, ikongera ikatumurikira kugira ngo tubone n'ingene twocubaka. Iyo Mana nishimagizwe imyaka yose. Mwese mwanyakubahwa, mu byo dukora byose tubanze twibuke ko iki gihugu cyacu ko ari rwacu uko kiri kose. Iki gihugu bene cyo bagiteye impundu, amakungu azogitera impundu. Nibakivuma naho, amakungu azogiharira ivomo. Mu bisanzwe, uko igihugu cifashe bakibonera ku nyifato y'abibona ko bashobora kuba indongozi zaco. Abo nabo aheshi n'abanyamigambwe. Babonye ari ubusimbira hamwe, bacabona ko igihugu ataho kiriko kiraja. Babonye ari abacangero, bacamenya ko igihugu ari ic'abakunzi b'inda. Ni nk'uko babonye ari abantu bagabirije kucitangira, baca bacubaha. Mu bisanzwe, n'umuntu ntiyobitsa utwiwe mu muryango wamamwo induru. Ntidushobora rero gutera imbere ab'inyuma y'urugo badashobora kubitsa imitahe yabo ngaha mu gihugu cacu. Hagati y'abibona ko bashoboye guhiganirwa kuba indongozi ikuriye izindi mu gihugu c'u Burundi, nagira mpere kuri uyu mugani dusoma muri Bibiliya. Ni mu gitabo ca mbere c'Abami, ikigabane ca gatatu, kuva ku murongo wa 16 gushika ku wa 27. Ngo abagore babiri b'abamaraya ngo baza aho umwami Salomo ari, bahagarara imbere yiwe. Umwe muri abo bagore avuga ati: "Urazirikanye ga databuja, jewe n'uwo mugore tubana mu nzu imwe, nibarukiye iruhande yiwe muri iyo nzu. Hashize iminsi 3 nibarutse, uwo mugore nawe nyene aribaruka. Twari twenyene, ata wundi muntu turi kumwe muri iyo nzu, kiretse twebwe babiri gusa muri iyo nzu. Umuhungu w'uwo mugore apfa mw'ijoro, kuko yari yamuryamyeko. Avyuka hagati mu gicugu, akura umuhungu wanje iruhande yanje, nkaba nanje umusokokazi wawe nari nsinziriye, aca amuryamika mu gikiriza ciwe. Umuhungu wiwe yapfuye nawe amuryamika mu gikiriza canje. Mu gatondo mvyutse kose umwana wanje, nsanga yapfuye. Hakeye ndamwihweza neza, mbona si wa muhungu wanje nari nibarutse." Wa mugore wundi avuga ati: "Oya, umuhungu wanje nuwo ari muzima, umuhungu wawe nawe nuwo yapfuye." Ariko umwe wa mbere abandanya avuga ati: "Oya, umuhungu wawe niwe yapfuye, umuhungu wanje niwe ari muzima." Uko niko bavuga bari imbere y'umwami. Umwami avuga ati: "Uwavuga ati uwo muhungu wanje nuwo ari muzima, umuhungu wawe nuwo yapfuye, urya nawe avuga ati oya, umuhungu wawe niwe yapfuye, umuhungu wanje niwe ari muzima." Umwami avuga ati: "Nimunzanire inkota." Bazana inkota, bayishyira imbere y'umwami. Umwami avuga ati: "Uwo muhungu muzima nimumucemwo ibihimba bibiri, igihimba kimwe mu gihe umwe, ikindi gihimba mu gihe wundi." Umugore nyene umuhungu yari muzima bimwanka mu nda kubera umuhungu wiwe. Araheza abwira umwami ati: "Ndagusavye databuja, Ahubwo nimuhe uwo mwana akiri muzima uwo mugore, ntimumwice." Wa wundi nawe avuga ati: "Ntirikabe, ntakabe uwanje, ntakabe uwawe, nimumucemwo ibihimba." Hanyuma umwami yishura avuga ati: "Nimuhe umwana muzima umugore wa mbere, eka n'ukuri ntimumwice, niwe nyina wiwe." Ahasije nohahera. Araba neza ko abantu batera umudurumbanyo kuko badatsinze amatora, ko boba ari bene igihugu koko, canke ntihabuze uwo batera umudugararo kugira ngo bene igihugu bagire impuhwe, hanyuma bakimuhe, kandi bazi ko igihugu kidatangwa. Igihugu bose bakibungabungira aho kiri. N'abarya bavuga ngo bafashe igihugu canke ngo bafashe ubutegetsi barihenda, kuko igihugu ntawe kijana nk'urya mwana, ubutegetsi ntawe bujana. Bavukanyi, uno munsi nifuza ko mu byo tuza kuyaga byose dushyira imbere agaciro k'igihugu cyacu n'umwenegihugu, kuko aha uko turi aha ntitungana n'igice c'100,000 ku Barundi bose. Muravye neza aho Abarundi bari, murabona yuko twebwe turi ubusa. Mugabo nimurabe, bose barindiriye umwumvikano uva ngaha. Twiheshe iteka rero, bereke ko turi abagabo, tutari ubusimbira hamwe, kugira ejo bazotwizere. Tumenye ko ngaha ico umuntu aza kuvuga arico kizoba kiranga ingene umutima wiwe umeze mu vyo gukunda igihugu n'abenegihugu. Duherere agaciro igihugu n'abenegihugu, kuko umuntu ararengana, ariko igihugu n'abenegihugu barasigara. Ndetse hakujana umuvumo uvuye ku isi, wojana umuhezagiro. Kira noneho umugabo ni uwusiga umugani, si uwusiga umugayo. Reka nyene tuvuge ku gihugu n'abenegihugu. Uburundi ni igihugu twagabiwe n'Imana, igihe itunga ridukwiye twese Abarundi, atanumwe avuyemwo. Abarundi bo hambere bamaze kubibona, nibo baciye bemeza ko ari igihugu c'amata n'ubuki. Ariko kugira ayo mata n'ubwo buki vyisese, nuko tuba twagize ico dukora mu kugwiza umwimbu mu vy'Imana yaturemeye. Ahandi hoho twosanga turiko turonka iyatetse kera. Ndetse niko bimeze, kuko abenshi bashaka konka igihugu, babonye atakivuyemwo bagashaka mbere no guca imoko ry'icebe yayo. Niko vyatugendeye aho hambere hahise, ariko tunezerejwe nuko uyu munsi abenshi muri twebwe tumaze kubitahura ko inka uyonka ico wayigaburiye. Kugira iryo tunga turigwize kandi rituramire, hariho ibitegerezwa gukorwa. Ubwa mbere ni ukurikingira, ubwa kabiri ni ukuritunganya neza ku neza ya bose. Nico gituma ari ngombwa ko dushinga mu gihugu ubutegetsi butagoyagoya kandi buserukiwe n'abajejwe intwaro y'igihugu b'abagabo b'iteka badatekeye mu vyatsi. Erega si ngombwa ko uwushatse kuba uwujejwe kurongora abandi aca abishikako. Abarundi bo nyene nibo bashinze ingene batora ababarongora, ntibatorwa ku gahato. Ni muri iyo ntumbero Abarundi bahisemwo ko Uburundi burongorwa mu ntwaro atari iya cami, ahubwo borongorwa n'intwaro ya demokarasi. Kumbure ngira ngo babitoye kuko babona ko umwami atavuga ngo hagire umuvuguruza. Mu gihe intwaro ya demokarasi, umwenegihugu wese afise umwidegemvyo wo gushikiriza ivyo adategera canke atemera. Intwaro ya Repubulika y'u Burundi, nk'uko ibwirizwa shingiro ribitegereza mu ngingo ya 6, ikomoka ku benegihugu, nibo bayishinga kandi nibo iharanira. Aha duca twumva ko abenegihugu aribo bashinga ingene barongorwa. Muri iki gihe turimwo rero, Abarundi batoye kurongorwa mu ntwaro ya demokarasi. Birashobora gushika ko muri kazoza bazosanga ubwo buryo bwo kurongora igihugu ataco bubongera, bagaheza bakarondera ubundi buryo babona bwogira akamaro. Nico gituma ingingo ya 4 y'iryo bwirizwa shingiro nyene itegekanya ko abenegihugu aribo bategerezwa kwemeza ko intwaro ya cami n'amategeko ayigenga igarukanwa biciye mu matora. Bisigura ko imigambwe ibyo yifuza byose bitegerezwa kubahiriza abenegihugu, bakaba aribo bafata ingingo ya nyuma. Nico gituma no kuri ivyo vy'intwaro ya cami vyemewe ko umugambwe uharanira kugarukana intwaro ya cami udakoresheje igikenye ufise uburenganzira bwo gukora, ariko si ufata ingingo. Ariko rero biragoye ko abanyepolitike babitegera, kuko hariho abazi ko bashinze imigambwe baba babaye ivyariho canke abavugizi b'abenegihugu, kandi tuzi twese ko mu ngingo y'7 y'ibwirizwa shingiro bitomoye neza: abenegihugu nibo soko ry'ubutegetsi mu gihugu, nibo bitorera ababaserukira ngo barangure amabanga y'intwaro canke bakifatira bonyene ingingo zirongora igihugu biciye mu matora. Tubimenye neza ko abaserukira abenegihugu atari abanyamigambwe, nabo bitoreye gusa. Ntituje ngaho rero ngo nuko turi mu nama y'imigambwe ngo tuvuge ko ibyo tuvuga ari iby'abenegihugu bavuga. Twebwe kubera ari twe dufise igisharara cyo kuja imbere y'abandi, duhura kugira ngo tuvugane ingene abo bandi tutobononera, kuko aribo bafise uruhara runini mu bijanye no gushinga indongozi. Ivyo dushinga ngaha rero sintabanduka, kuko bitegerezwa kwisunga amategeko. Nico gituma abaserukira inzego nshingamateka n'abahagarariye amategeko mu rwego rw'ubutungane bari ngaha kugira ngo baze baraduhanura. Aha rero nagira ndabagabishe: narabonye ko hariho abo iyo bavuze ikintu abandi ntibacemere baca bivumbura. Abo barabikora babizi ko sentare ya nyuma ku bijanye n'amatora ari sasa ry'Abarundi bose hajya mu kazu k'amatora, kandi bamenye ko umwe wese afise ijwi rimwe kandi ringana n'iry'abandi. Ngaha twaje mu biganiro kugira ngo ibintu tuvyumve kumwe, ntitwaje kwatira ibyacu mu bandi. Tumenye neza ko ibyo tuvuga ngaha atari ibyo tuma wewe canke jewe ntsinda canke utsinda amatora, nivyo tuma amatora arongorwa neza, bigatuma abenegihugu batora neza mu mwidegemvyo atawubahagararaye ku gakanu. Ikindi dutegerezwa kumenya neza ni uko mu matora umwenegihugu wese yivugira, naho yoba ari umunywanyi wawe, ukamushira imbere umuntu atagira ubwizigirwa, ntikibuza ko yitorera abandi, kandi nta burenganzira ufise bwo kumuhana. Ubwa nyuma ni ukumenya ko iyo utabaye uwa mbere mu matora, amatora ataba yagenze nabi. Amatora agenda nabi iyo bayatovye. Nico gituma uwutovye amatora ataba. yononeye imigambwe canke abitoje ku giti cabo, aba yononeye igihugu. Nico gituma ahanwa n'amategeko. Nico gituma kandi mbere ngaha twotegera ko amatora ari igikorwa c'abajejwe intwaro y'igihugu, kuko aribo bahagarariye amategeko yose y'igihugu, ayagenga amatora adashizwe ku ruhande. Ntihagire rero uwuzosubira kuvuga ngo naka arahengamye, ahubwo mwovuga muti kanaka yaciye iruhande y'amategeko, hanyuma tukamugarukana mu nzira y'amategeko. Nico muri iyo ntumbero twama dusaba ko abantu bose babonye amakosa akozwe mu bijanye n'amatora boca bavuga ayo makosa ubwo nyene. Muri ico gikorwa nyene, amategeko agenga amatora yarashizeho ibishoboka vyose kugira igikorwa c'amatora gikurikiranwe na bose kandi neza. Ubwa mbere ni uko amatora ahagarikiwe n'amategeko iyo yatahengamiye. Umugwi CENI ni umurongozi ajejwe gutunganya ico gikorwa, si umuhagarikizi w'urukino nk'uko benshi bavyibaza. Uwo mugwi ntiwoba umuhagarikizi w'urukino rw'amatora, kandi abawugize nabo ari abakinyi, kuko nabo nyene baratora. Umuntu atora ni ukuvuga arafise aho atora. Ubwa kabiri, hariho abarorerezi baraba ko koko amategeko ariko arakurikizwa. Igihe abo barorerezi babonye amahinyu, bararekuriwe kurya kara abajejwe gutunganya amatora aho nyene kugira ngo agatosi gatosogwe. Ubwa gatatu, abitoza bararekuriwe gushiraho inderetsi kugira ngo barereke, ntihagire uwuca kubiri n'amategeko ngo ahave bahengamira kuri uyu yitoje canke uriya. Ubwa kane, hariho urunani rw'abamenyeshamakuru kugira ibintu byose bibere ku mugaragaro. Ivyo binyamakuru bituma umugwi CENI n'amashami yawo bakurikiranira hafi biriko bibera ku kazu k'amatora. Habaye ingorane, zitorerwa umuti ku mugaragaro, abantu bose bumviriza, kugira ngo uwugize ico anegura nawe abivugire ku mugaragaro. Ubwa gatanu, amategeko yarategekanije ko bahejeje gutora atawunguruza isandugu ngo aje guharurira ahandi. Baharurira ahabona, abantu bose babishaka barorera. Ivyo bituma no guharura baharura ata mahinyu arimwo. Ubwa gatandatu naho, iyo bahejeje guharura, baraheza bakandika icegeranyo c'ivyavuye mu matora kuri ako kazu. Abareretsi bose bagahabwa uburenganzira bwo kucemeza mu guterako igikumu, mbere bagaca batahana umuvyaro w'urwo rwandiko. Ndavye ivyo vyose, birangora gutahura ingene abanegura amatora baba bavuga bahejeje kumviriza ivyavuye mu matora mu gihugu cose, ariko batavuze urukino ruriko rurakinwa canke ngo bavuge aho vyagenze nabi. Jewe notahuye neza ivyo bashikiriza bavuze bati banteranirije nabi mu ntara iyi canke iriya. Nico gituma muri iki kiganiro nipfuza ko twumvikana ku kugene twokwigenza imbere mu matora n'inyuma y'amatora, kuko amategeko yoyo aratomoye kandi ategerezwa gukurikizwa. Ariko tubanze twibutsanye ingingo ngenderwako mu butegetsi bw'igihugu. Abenegihugu nibo soko ry'ubutegetsi mu gihugu. Twebwe indongozi z'abandi, haba mu nzego z'igihugu canke amashirahamwe turongoye, dutegere ubwa mbere ko turi abenegihugu kandi ko twese tungana imbere y'amategeko, kubera hariho abibona ko umenga bari hejuru y'abandi, ugasanga bashaka yuko bose boca babakurikira. Iyo rero twese tungana, bica vyumvikana ko atawogorora uwundi canke ngo amwereke inzira. Iyo atawuja imbere abandi, umwe wese afata inzira yiwe. Bose bagasanzara, kandi igihugu gitegerezwa kuguma mu bumwe. Igihugu gisanzaye nticoshobora kubaka ngo bikunde. Abarundi bobo rero barabizi kuva kera ko ingabo zitagira umutware ziba ari impehesa, n'ivyabo bobitwara babona. Nico gituma mu bene gihugu hategerezwa kuba indongozi zije imbere abandi mu vyo tubamwo n'ivyo dukora. Izo ndongozi zije imbere abandi nazo zitegerezwa kuba ari indongozi zibonera kure, ariko ni indongozi zitari impumyi, kuko nk'uko na Yezu nyene yavyivugiye ati: "Mbega impumyi yoshobora kuyobora iyindi mpumyi? Impumyi iyoboye iyindi mpumyi, zompi zohava zikorokera mu manga." Nico gituma bene gihugu bose bahamagarirwa gushira ku rutaro uwo wese yipfuza kubaja imbere. Uwo nawe ategerezwa kuba abona iyo abajana. Nico gituma imbere y'amatora uwibona ko ashoboye kurongora abenegihugu abanza kwiyamamaza, akerekana imbono yiwe kazoza agomba kujanako abenegihugu. Icya kabiri ni uko indongozi imenya yuko iva muri iryo hanga nyene ry'abenegihugu. Ivyo n'Imana aravyemeje aho yavuga iti: "Aho uzovugira uti: 'Nshaka kwimikira umwami ngo angabe nk'uko bimeze mu bindi bihugu byose,' umwami uzokwimika ngo akugabe azova muri bene wanyu. Ntihagire umunyamahanga muzokwimika ngo akugabe atari mwene wanyu." Aha rero muca mwumva ko amatora ni ay'Abarundi, si ay'abanyamahanga, kuko abitoza n'Abarundi n'abatora n'Abarundi nyene. Aho niho vyavuye ko indongozi zose ziva mu bene gihugu. Mbere jeho novuga nti indongozi yumva ko izoba indongozi yovuga iti: "Wavuye mu bene gihugu, uzosubira mu bene gihugu," kuko ikiringo watorewe kirahera, ugasubira kuba mu bandi ibisanzwe. Nico gituma naho twoba twatowe tudashobora naho twoba twatowe ntidushobora gutakaza iryo tsitso, kuko iyo ikiringo twatorewe giheze dusubira muri iryo tsitso nyene, tukitwa abenegihugu basanzwe. Naho twoba turi indongozi rero, nta n'umwe afise uburenganzira bwo kwisokora canke ngo agendere ku bandi. Naho woba ukurira abandi mu nzego z'igihugu, woguma wibuka ingazi uzomanukirako ugaruka hasi. Ahandi hoho ukorotse vyo kugora kuvyuka. Ego, ndazi ko hari abibwira mu mutima ngo ntawoba munsi y'aho yageze. Arico gituma iyo hageze amatora mwene abo bantu barata ubwoko, baba bazi ko bagiye kuba kibirengeye. Uwushaka kuba indongozi y'ukuri abanza gutahura ko ari umwenegihugu aduze hejuru, akitegurira kuzokururuka kandi adahurudutse. Twarabivuze kandi tuzobisubira: hariho abamaze gushyira mu muzirikanyi wabo ko ubuzima bwabo buzohagarara mu gukamisha ivyicaro. Abo nibo batera uruhagarara iyo badashikiriye ivyo vyicaro, abandi nabo bakanana kuva muri ivyo vyicaro n'aho abenegihugu boba babagayiye. Twaravyiboneye ngaha mu Burundi mu 1993. Burya Ndadaye yamaze amezi 3 arenze ko iminsi bamwankiye kwinjira mu kirimba c'umukuru w'igihugu. Umunsi bamubwira yuko yinjira muri ico kirimba niwo munsi baciye bamugandagurirako. Amasezerano y'Arusha niho bahaririye baraba imvo z'indyane, basanga indyane nyamukuru zihagaze ku kunyinyana hagati y'imigwi ya politike, bamwe kugira bashike ku ntebe y'ubutegetsi, abandi nabo kugira ngo bayigumeko. Nimuze tugende, abenegihugu barabe uwo bikwiye ko abarongora gushika mu 2034. Ico nipfuza ni uko mworondera. Uwondusha, kuko nanje nk'umwenegihugu nohahombokera mu gihe bamutoye. Uwutabishoboye nawe, naho mu mugambwe wiwe bomugomwa, ntaze atinye kuvuga ati: "Mukama, ntibinkwiye." Ariko jewe hari ikibazo kandi nguma nibaza: ni kubera iki bamwe bashaka kuhaja ku nguvu, abandi nabo bakahaguma ku gikenye? Ni ikibazo c'ubuzima kumbure, kuko nivyo vyerekana ko abanyepolitike atahandi bazeye ubuzima atari kuri ivyo vyicaro. None uwugiye kurondera icicaro kugira ngo aronke ubuzima yomarira iki abenegihugu? Ntiyoba nk'umwe yavuga ngo ntawucumba ngo abwiyime, canke agakurikira wa mugani w'abakunzi b'inda ngo ikitazi c'umugabo gisigariza abana kitahaze, canke ngo umuvyimba w'umwana woroha itwara? Uwo aba ari umucangero, ntaba ari umusuku w'abenegihugu. Mbere nibaza ko arico catumye ku muzo wa demokarasi abanyepolitike bihutira kugira imigambwe, bataravye ko batuba bahuje n'abandi akarangamutima ngo baheze baje hamwe. Mu bisanzwe, umwe wese, kubera ko azi ko ubutegetsi butangwa n'abenegihugu, aca arondera abakunzi bamushigikira mu kwinjira mu mugambwe wiwe. Ariko hariho n'abashinga imigambwe kugira gusa berekane ko ari abantu bakomeye muri politike, ariko batagira abari inyuma yabo. Nagira ndabacira agace mwese mubimenye ngaha: Uburundi n'igihugu kicicaye ku mushinge. Twese Abarundi dusa n'abari mu kinogo, dukeneye kukivamwo. Murumviriza mu myiyamamazo, nta n'umwe atavuga ko igihugu gikenye, ko indinganizo ari ukugikura mu bukene. Ni ukuvuga ko twese turaba mu ntumbero imwe. Igihambaye ni ukwerekana ubutwari bwo kudukura muri ico kinogo. Nico gituma amatora atari inzira yo kugabira igihugu uwatowe, ni inzira ahubwo y'uko uwatowe ari we yikorera uwo mutwaro wo kuja imbere abandi mu kuva muri iyo nyenga y'ubukene. Bisubiye, amatora tubifate yuko atari urukino nk'izindi nkino zo gutebanwa ngo baguhe agashimwe. Amatora ni ukugena uwo baha ubutumwa bwo kuja imbere abandi, kandi ubwo butumwa tumenye ko buremereye. Musa niwe yabibonye igihe ariko ajana bene Isirayeli mu gihugu c'isezerano. Yabwiye Umukama Imana ati: "Ni kuki ugirira nabi umusuku wawe?" Ati: "Sinshoboye kwikorera aba bantu bose ndi umwe, barandemereye cyane." Ati: "Hakungirira gutyo, ndagusavye unyice ubunyene, undabe ryiza, sinsubire kubona ayo mabi." Tubisanga mu gitabo cy'iharura, ikigabane cya 11, ku murongo wa 14. Tuvyumve yuko kuja kurongora abandi si umuyondi, ni umuzigo. Murumva yuko na Musa wamuremereye. Burya rero nk'ubu ngaha ntihobura uwo iyo ahaba yari kuca avuga ati: "Nivyaba vyakunaniye, tubise tuvyikorere." Ntiyobura igihe Musa yavuga uko, kuko ntazi ivyo ari vyo. Kuvyakira ngo uvyikorere ni kimwe, kubikora n'ikindi. Murame mwibuka ko abo twifuza kurongora, twibuke ko atari ntama. Nico gituma n'Imana itoye Yozuwe yamubwiye iti: "Komera kandi ube intwari, ni wewe uzotuma igihugu gishikira intara nemereye kugabira ba sokuru, nshizeko n'indahiro." Wemere rero kwikorera aya mabanga, emera ukomere kandi ube intwari, kuko ni wewe baba bagenye ngo uje imbere abandi mu gushikana igihugu ku iterambere, kandi ni umuzigo uremereye. Nawe rero ntuhava uvuga uti: "Vaho ndahaje." Urabanza witonde, utegere ibyo ugiyemwo, kandi aka n'akanya ko kuganira twigishanya, kuko igihugu si icana igihugu, kandi si intango y'urwagwa. Umwe wese aramukirwa gusoma umusa, hanyuma abantu. Bagatanguranwa gutereka kugira ngo ahe nkunzi. Ivyo nivyo bikunda guhushisha benshi. Tubimenye twese aha hose. Nariko nogera kw'iri jambo rimwe gusa, ko abenegihugu ari bo soko ry'ubutegetsi bwose, ko atamugwi n'umwe w'abenegihugu canke ko ata muntu n'umwe ashobora kwihagira ubwo butegetsi. Nico gituma rero abenegihugu batagutoye, emera hanyuma wongere ushigikire uwo batoye. Nico gituma rero kumwe n'ivyo novuga nti ubugira kabiri, abenegihugu nibo bitorera ababarongora. Nk'uko twabivuze aho hejuru, abenegihugu nibo bitorera ababaserukira n'ababarongora. Mu ijambo ry'Imana niho dusanga ko igihe abenegihugu bisabira ko bakwiye kurongorwa n'umwami, Imana yabwiye Samuweli iturumviriza ijwi ry'igihugu mu byo kizokubwira byose. Aha dukuramwo itegeko ryo kubaha ibyo abenegihugu bavuze. Amatora twofata ko ari umukino wo gutora, si umukino wo gutebanwa, kuko uwutowe agumana n'abenegihugu bose n'abo bahiganwe barimwo. Muri urwo rukino abahagarariye amatora barakina, ndetse n'abatorwa nabo nyene barakina. Birakenewe naho nyene ko dutegera kumwe uwo mukino. Kugira umukino wo gutebanwa ugende neza, harakenewe umuhagarikizi w'urukino atahengamiye, ni ukuvuga umuhagarikizi adakina ahubwo ahagarariye urukino. None ko mu rukino rwo gutora Umurundi atora kandi agatora umuntu canke umugambwe umwe rudende, yoreka kuba ahengamye gute? Twavuga gute yuko umugwi CENI, ndabisubiremwo, udahengamye kandi abawugize n'abari abakinyi batora? Ivyo tubitegere kugira ngo tumenye urwo rukino dukina urwo ari rwo. Nico gituma nagomba gutanga umuco ku vyo niyumvira, ivyo jewe niyumvira. Amatora n'igikorwa twese twifuza ko cokorwa neza. Nico gituma umuhagarikizi mukuru ari amategeko, kuko yoyo ntaho ahengamiye. Twese rero duhamagariwe kuyubaha no kuyubahiriza atagahato kagiyemwo. Kandi tubimenye, uwutovye amatora aba arenze amategeko y'igihugu. Uwuhonyanze amategeko nawe ni ngombwa ko ahanwa hakurikije amategeko nyene. Mbere jewe mbona yuko yoronka igihano ruhasha, kuko aba ariko afyina ku buzima bw'igihugu cose. None ndabiravye, umenga uwutovye ahanwa nk'uwurenze amategeko y'urukino rwo gutebanwa. Bashaka yuko agahano kaba gatoyi kandi igihugu cose yagomba kugita mu manga. Mu rukino rw'amatora uhagarariye amategeko ni inzego z'igihugu. Mbere mu bindi bihugu ntiharinda kurondegwa umugwi ujejwe amatora, n'abajejwe intwaro bavyikorera, kuko nibo bahagarariye amategeko. Mbere nico gituma ahandi amatora atabatwara uburyo bwinshi. Jewe naribereye icabona, ndabona ahantu amatora asigaje ukwezi bajanye isanduku barishira imbere y'ibiro vya komine, kugira ubutazoba afise umwanya mu igihe c'amatora agenda atoye. Bisigura yuko abajejwe intwaro nibo bahagarariye igikorwa c'amatora. Abakinyi nabo n'Abarundi bose, nawe w'umunyamugambwe urimwo. Nico gituma rero utobwira Umurundi ngo arahengamye canke ntahengamye, ahubwo igikuru nuko twokurikiza amategeko. Aha iwacu, reka mbere ndavyoroshe, twavuga ko umugwi CENI ari umugwi w'abahinga userukira intwaro ujejwe kurongora amatora. Ntitwokwihenda ngo tuvuge ko abawugize badahengamye, mu gihe nabo nyene umwe umwe wese afise ahari ku mutima aza gutora. Mu gihugu cose rero ntiworonka udahengamye, kuko nta n'umwe adatora. Nico gituma ica mbere ari ukubaha amategeko y'igihugu. Nitwaba dushaka naho udahengamye, twahamagara abanyamahanga bakaba aribo barongora amatora. None ko amatora y'Abarundi, kwa kwikukira twokuronka gute tutemeye yuko amatora ari umukino w'iwacu kandi atawutwara igikombe? Utsinze uba ugiye kurongora abandi bose muragumana, ntawe uvuga ngo yatwaye igikombe ngo yagiye kugira umunsi mukuru abandi batarimwo. Ubu rero ko rutegera ivyo, ntitwibaze ni kubera iki iyo himirije amatora abo umutima uja mu kirere atari abatora ahubwo ari abatorwa? Kubera iki abo bene umukino atari bo bahagarika umutima aha muri iki cumba? Abahagaritse umutima bari muri iki cumba, abibereye hanze bo bibereye ku bikorwa vyabo, ntaco binona. Kubera iki none? Hariho imvo. Ku bwa ngingo, umukinyi niwe yotegerezwa kugira umutima uhagaze. Ariko jewe nkuko nabivuze, reka ndabisubiremwo kuko niyo nkingi y'iki kiganiro, dukeneye yuko umukinyi ari we yohagarika umutima. None rero ndemeza ko hari bikwiye gukorwa kugira ngo abakina bose urukino rwo gutora, na mwebwe abitoza murimwo, bareme. Nico gituma mpisemwo kubisubiramwo, kuko ndazi ko ari wo mutima w'ivyo tuzakuganira ngaha. Ubwa mbere kandi hariho amategeko ataho ahengamiye, kuko yatowe n'abaserukira abenegihugu. Ni ukuvuga ko ayo mabwirizwa agenga amatora ni ay'abenegihugu, dutegerezwa kuyubaha. Ubwa kabiri, umuntu wese yitoza afise uburenganzira bwo kugira uwumuserukira, inderetsi yiwe ku kazu k'amatora. Ivyo biratuma uwitoza agira umwizero kuko arafise inderetsi yiwe. Ubwa gatatu, ku kazu kose k'amatora hariho abarorerezi, nabo bafasha kuraba ko abarongoye amatora batihenda. Baramutse bihenze naho, nabo bagaheza bakabahanura, bakabereka inzira nziza. Ubwa kane, hariho urunani rw'imenyeshamakuru kugira ntihagire ikosa rikorwa ngo ntibimenyekane. Ni ukuvuga ko habaye amahinyu, umugwi urongoye amatora ubimenya uwo mwanya nyene, bigatorerwa umuti bidatevye. Icya gatatu cari kuzana umwizero ko atawokonona amatora ni uko baharurira aho amatora yabereye, abenegihugu bakaba bafise uburenganzira bwo kurorera uko baharura. Ubwa gatandatu ni uko ku kazu k'amatora uwaserukiye uwitoza wese bamuha icegeranyo cy'ibiharuro barose cyashyizweko n'umukono na bose. Ni ukuvuga ko naho bohindura iwe ntibahahindura. Ibyo byose nibyo bitanga umwizero. Mbere novuga nti nshireko n'agasunuzo: erega amatora ntabera mu gihugu, abera ku mutumba, kandi intwaro y'igihugu iguma ikora. N'uwujejwe umutumba rero ntashobora kwemera yuko umutumba wiwe ibintu vyononekara, kuko ni umuvyeyi awuhetse. Erega amatora y'ukuri abera aho ku mitumba. Mbere ku bwa ngingo, uwufise agahigihigi aba akwiye kuvuga umutumba uwo ari wo, kugira aho vyononekaye vyorohe kugira amatohoza. Ivyo vyose mbona ari inzira yo kwizeza abenegihugu ko ata busuma bwoba mu matora. Ariko naho biri uko, twama tubona ko hari abahengera bahejeje kuvuga amajwi yavuye mu batoye, akaba ariho bavuga ko amatora yagenze nabi. Ivyo navyo biteye amakenga, kuko mu rukino amakosa avugwa igikorwa k'igikorwa. Nico gituma hatekanijwe ivyo vyose navuze hejuru. Ikibazo twibaza ni kumenya igituma batavuga aho ariho vyabereye, ntibavugiye kare ngo dukosore amakosa akiriko araba. Aho haragahaze kimwe, bishoboka ko ari akandi gatima ko gutosekaza amatora ngo abatoye ntibizere ibiyavuyemwo, canke bishobora kuba ari ukwanka kumaramara, kuko kumbure hariho abantu wari warijeje yuko uri umwizigirwa mu gihugu, none babonye ko ataco umaze imbere y'abenegihugu, ugasanga uratinya kumaramara. Jewe naho ndavyumva uko, ntikibuza ko tworonderera hamwe ibindi bihengeri bishobora gutuma amatora atosekara. kugira ngo tubizibire tutaronegwa. Nico mbere catuzindukanye kuri uyu munsi. Twaje gushyira ibibazo ahabona, hanyuma twese hamwe tubitorere umuti. Uwo muti aba ari wo tuzokoresha igihe cy'amatora kigeze. Jewe ku bwanje naje nitwaje ibibazo nipfuza ko navyo vyoja ku meza kumwe n'ivyo namwe mwaje muzanye. Muri ivyo bibazo mfise ibibazo bitatu nanje nshira ku meza. Sinazanye inyishu, nazanye aha ni ameza, twese dutorera umuti hamwe ibibazo twaje tuzanye bijanye n'amatora. Icya mbere, nashaka kubaza abari ngaha ikintu twari dukwiye gukora tudahora dukora kugira amatora yizegwe. Ni igiki twategerezwa gukora tudahora dukora kugira ngo tuce tugishyira ngaha naco tugikore, amatora aze yizegwe? Ndashaka kandi kumenya igituma abanki ibyavuye mu matora bavuga ko amatora yagenze nabi bumvise amajwi, ariko batavuze ko habaye agatosi bakiriko baratora. Ico ni ca kabiri. Ikigira gatatu ni umwitwarariko mfise, kandi numvise ko ufiswe n'Abarundi benshi. Ni ikibazo kijanye no kugabanya amahera akoreshwa mu matora, agakora imigambi nkenerwa y'abenegihugu. Akarorero, nararavye arya amahera, uwo kurako igice cayo akayakoresha mu gutanga amazi ku mitumba, yotanga amazi ku gice kinini cyane cy'igihugu, ingwara zigaheza zikagabanuka. Mbega nyene kuri iki nyene naco ndagisasa, ntawokoresha abakorerabushake ko amatora atarenze iminsi 2, hakaba abakorerabushake bakora kugira ngo amahera yahora akoreshwa tuyajane mu bindi? Nico gituma namwe ndabahamagariye kuzana ibibazo mwitwaje kugira ngo twese hamwe tubironderere inyishu izotuma tuja mu matora dutekanye mu mitima, tukagira amatora atagira akanenge. Uwuca yivumbura akagenda, abasigaye basigara bararondera umuti, kandi ubu azowunywa. Nico gituma vyiza yobandanya agashimikira ku ciyumviro ciwe kugira ngo twese tuvyumve kumwe, hanyuma tugende dufise imiti twese dusangiye. None rero ni kuri ico cifuzo nugururiye ko ibi biganiro. Nsaba Imana Mushobora byose ituzigame kandi twamane ibihe bidahera, nitugire amahoro.